Ajénsia Internasionál Kooperasaun Koreia do Sul, KOICA, hamutuk ho SGD realiza atividade desportu ba labarik Timor-Leste. Atividade ne'e hala'o iha resintu Sekretariadu Estadu Juventude no Desportu, SGD, Dili, sábadu, loron 27 fulan Maiu tinan 2023. Sekretariadu Estadu Juventude no Desportu, Cesário da Silva hateten, atleta sira mai la'ós atu aprende de'it kona-ba bola nian, maibé mai atu aprende mós kona-ba abilidade moris hanesan primeiru sokorru, nutrisaun, igualdade jéneru no seluk tan. Ya, primeiru hanesan ita hatene katak iha kooperasaun entre Governu Timor-Leste liuhusi Sekretariadu Estadu Desportu ho KOICA, liuhusi programa Tianxin. Ne'ebé iha akordu ida-ne'e, servisu hamutuk ida-ne'e atu fó treinamentu ba ita-nia alin-ki'ikoan sira ho idade 11 to'o 16. Ohin ita tama ona ba etapa ida, bolu dehan youth camp, akampamentu ba labarik sira. Iha akampamentu ida-ne'e hanesan espasu ida ba ita-nia alin sira ne'ebé durante ne'e tuir treinamentu iha FC, bolu dehan FC, FC dezenvolve iha Durante ne'e, ita hotu hatene katak treinamentu ba labarik sira-ne'e, ita hanoin katak ba para atu hatene tebe bola de'it. Mas ho programa ida-ne'e, iha nia laran ne'e, la'ós de'it atu aprende oinsá tebe bola, maibé aprende mós buat seluk sira hanesan oinsá sira mós bele hatene koñese kona-ba life skill, life skill nian, oinsá bele aprende mós kona-ba igualdade jéneru, oinsá sira mós bele aprende kona-ba nutrisaun nian, ba antidoping nian, i mós ba primeiru sokorru. Entaun, iha temátiku sira hanesan ne'e importante ba sira, ita-nia alin sira, sira bele hatene oinsá servisu ekipa, oinsá aprende kona-ba lidera, ho mós servisu ekipa, ne'ebé servisu ekipa. Kuandu iha tim ka ekipa ida, importante atu koñese ka aprende lubuk komunikasaun. Entaun, ida-ne'e mak durante ne'e alin sira aprende iha treinamentu ida-ne'e. I iha mós programa seluk mak sei halo liuhusi festivál. Festivál ne'e sira sei halo festivál ida para atu bele lori ita-nia alin sira-ne'e. Durante ne'e la'ós treinamentu de'it, mas pelumenus iha espasu mós ba sira atu kompete. Ne'ebé importante liu iha ne'e maka hanesan fatin atu aprende mós buat sira. Intinya la'ós ita atu aprende de'it oinsá tebe bola. Mas alin sira iha espasu ba sira para bele aprende mós buat sira, mós husi, oras husi tebe bola. Ida-ne'e atu ajuda tebes sira eleva sira-nia koñesimentu, wainhira sira atu sai jogadór ida loloos, pelumenus sira-ne'e, ita hahú ida-ne'e para bele hametin liután sira-nia abilidade. La'ós atu hatene tebe bola, mas komunikasaun importante. Liuliu ba sira mós presiza atu hetan formasaun sira hanesan sidadaun. I formasaun seluk ne'ebé mós sira tenke presiza, tenke hatene. Liuliu nutrisaun. Hanesan jogadór, sira mós presiza atu dezenvolve. Entaun, ida-ne'e fatin ida la'ós de'it para atu hatene tebe bola, maibé oinsá atu deteta ona sira-nia talentu loloos ne'e, sira-nia talentu. Entaun, ida-ne'e maka durante ne'e iha treinamentu ne'ebé maka hala'o husi KOICA, husi programa Tianxin, sira halo. I sira iha ekipa ne'ebé maka sei orsida lokraik tan, sei hahú orsida tuku 2 ba leten, ne'e ba sira ne'ebé treinu lokraik. Agora daudaun ita ohin dadeer ne'e ba sira ne'ebé treinu dadeer. Entaun ita fahe para labele interese ba sira-nia atividade eskolar. Enkuantu coach and project leader, Chen Yun Pek informa, objetivu husi atividade ida-ne'e maka atu hanorin atleta sira ho aspetu oioin, atu sira bele dezenvolve sira-nia an iha futuru. No atividade ida-ne'e ba de'it labarik sira ne'ebé ho idade tinan 11 to'o tinan 16, tantu feto no mane. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Master Chan Yon Park, sai hanesan mós coach no project leader ba projetu Sport for Children Development in Timor-Leste. Objetivu ba atividade ida-ne'e nian mak atu hanorin atleta sira iha aspetu oioin hodi bele dezenvolve sira-nia an iha futuru. No la'ós hanorin atleta sira ho skill futeból nian de'it, maibé ho subject oioin, hanesan first aid, ou ita hanaran primeiru sokorru, nutrisaun, life skill, anti-doping, gender equality, ou ita hanaran ho igualdade de jéneru no desportu futeból no seluk tan. Estudante ne'ebé mak marka prezensa iha atividade refere ho totál 144, no sira mai ho idade mak hanesan 11 to'o 16, tantu feto no mane. Tinan ida-ne'e, iha tinan 2023 ne'e, Futeból Akademia sei realiza atividade ida-ne'e ba dala rua, ida mak iha fulan Maiu, agora daudaun ita realiza hela atividade ida-ne'e, no ida fali sei iha fulan Juñu mai. Reportajen Nobai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.